Manipud iti MPBC Drama Production Center ken daytoy nga istasyon. Maisagot kada kayo tinaduma-duma nga istorya, anaadaw manipod kadagiti bersikulo a mabasa iti nasantuan a libro. Ngarod, tunggal madanon ti kastoy nga oras, kadwaan da kami babaan ti panagdengegyo kadagiti radyoyo. Kat imdengan nyo ti tunggal pasat dagiti patangatang mi nga istorya kada kayo. Tababaan dagitoy apakasaritaan, makaagsaw kayo iti nainbag nga adal ken sorsoro. Pauluan tayo daytoy a programa iti Dalan kinapudno ken biag. Nainbag nga orasyo amin papagayam. Intay ibasa ti Salmo 119, versikulo 41. Ipakitam o Apo no kasano ti panagayat mo kanyak. Kas mayan nurot iting karim. Isalakan nak. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Amay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Malday ka manan, lakay. Lorena, bakit? Amuklatan, ay ayom ti bagim. Nang runa kat sabali pa'y titrato kadata ni Roberto. Saan ko ngay kaskaso ni Roberto? Ti pampanunutak, katagra-ira ita sakit. Saan lang nga diti pagilyan, no di kat itintero alubong. Dionisio. Makapadanag tagwarwara sa damag ita, bakit? Kasanon, no kalat ni agwaras mat dito lugar tayo day dya sakit. Lakay, anya ka kadi. Sikati nang isuro kanyak ngagbalin anatibker amanamati. Ita, sikakit din ti mapukpukawan iti namnama. Lorena. Saan ka kumaakasta? Mamati ak asaan abaybay anti Diyos dagiti pinarswana. Iti kaano man, saan to amaksayan ti pamatik iti namarswa? Iti lang pampanunutak. No, kasano makataggadak tapno makaurnong ta. Ag tinulong ta alakay. Ag sinaranay ta, gaputaday ta tirumbang nga aramiden dagiti agasawa. Talaga nga awan ammom anya si ka, Paula. Menal ka talaga! Sir Roberto? Nagsimple laang di papaaramid ko, ngan di mo pa'y naaramid iti husto! Mono! Pasensya kayon, sir. Saanan ang maulit? Talaga saan na maulit? Gaputa papanawon ka itan! Anya? Sir, pangaasiyo kumamat. Sandak nga ikatan kas babaunan. Amuyo akasapulak dahito at trabaho. Tapno masuportarak ti pagkasapulan ti pamilyahak. Nang runa ti inak. Pangasim ko ma, Sir Roberto. Ikarik nga urnosak ti agtrabaho. Kasyanak ko ma. Ay, sige. Gaputa nagpakasi ka. Ikang ka iti gundaway. Saan kan nga ikatan iti trabaho? Agyaman ak, sir. Agyaman ak unay. Ngem iti may sa akondisyon. Masapol akisayak ti sweldom, tapno agnakam ka. Anya? Dahil ti kondisyon ko, Paula. Kisayak ti sweldom. Ngem no di ka umanukot, ikaten kalangan. Unay kat gaya man tinaramid kan ni Roberto, ading ko. Wen nga rod manang. Ang sa anak lataan nagkadkad. Narigrigat no ikatanak iti trabaho. Diyak makatulong kada kayo ka ni Manong Dionisio. Nainbag ko ma, no saan nga agmen-maintenance ni Nanang. Day tangarod kat. Mabainak pa'y kitin kinibayaw mo. Tauray no saanan ang makagatang iti para dito'y balay. Basta magatang na ti agas ti inata. No daduma, damdamagak iti bagik. Apay adipay la ni Manong Dionisio tinagbalin anabak nang. Ay naading ko, saan atila pampanunutam? Ala, ingkakit din aginana. Tamasapa ka manen ang mapanagtrabaho ijay ayan ni Roberto inton bigat. May sapay dayta, Manang. Saan mo abirbir nga sanlatan ni Sir Roberto no kasarita na ka? Di na ngamin kayap ti mabir nga sanlatan. Ulimag, kakabsat! Agulimag tayo kuma! Saan mo't siguro ang mailimad ka na kayo ti maipapan? Iti agrahira asakit ita.
Nakabutbuteng daytoy kakabsat. Isungarod ang maipasidong tayo iti ECQ. Wano daytoy kunada nga enhanced community quarantine. Yang iti kayo tasawon dayta, Kapitana. Manipod ita, maipakdaar kadagiti amin a lumugar. Nang runa diti barangay tayo, nga agtalinaed kayo laeng kadagiti pagtaengan nyo. Anong Kapitana? Kasanong ipagbiag mi? Ano kastay tanti mapasama? At datulong ang maipaay kada tayo amin. Iso, anang meeting tadaytuyan ti maudi a panagsasarita tayo iti kastoy. Kas makita yumat, saan kayo a pinagiin na sidag. Kaputa masapol nga ipatungpal ti physical distancing. Kas maysa kadagiti kang runaan nga addang, tapno maliklikan a makaptan tayo iti sakit nga agraira. Katapno ad-adda a maawatan nyo. Dumngeg kayo anaimbag kadagiti ibagak kakalugaran. Dumngeg kayo kuma! Apay nga da ka dito eh. Sana rumbang ay may ka dito balay ko. Sir Roberto, umay ko kumaalaan ti sweldok iti panagtrabaho kada kayo. Taigatang ko kadagiti Ay masakit. apo, talaga arupat kwarta kayo amarigrigat. At dalang arudan agraira a virus, day tapay la kwarta ti adda dita panunot mo. Rupat kwarta. Sir Roberto, masapol ko nga... Ayawan kwartam kanyak! Amum lang arudan a maiparitin ti rumwar kadagiti pagtangan, ngem imay kapayla ditoy. Sir, Pumanaw ka man ditoy! Ang mga no dapay imot mo a virus! Pumanaw kan! Ta mga no anyapay ti mayakar mo kanyak a sakit! Panaw! Di mo lang kuman pinaruwar ni ading mo. Bakit? Ang mga numasitar pa iti iruruwar na. Mapan na kanulaalaan tinabati asweldo na kin ni Roberto. Taisupay ama inayon ama igatang iti abasto tayo. Napalubusan na kamang itulo iti panagtalon ko, Lorena. Iso ang masigurado nga dalata kanin tayo, kabayatan ti quarantine. Ngamjay agas ni Nanang. Iso ti pampanunutan ni Paula. Iso arim muarta alaan na kano tinabatbati asweldo na kin ni Roberto. Anyalakit din di kabsat mo yan. Madanagan launay. Adapay matagas ni nanang iyo. Saan ka di? Adapay matkit di Tinasaya at surutak laangan ni ading mo. Tama nga numasitar pa. Narigatin. Di nagpagdanagan dito ay kabagis. Sa anak aman ano dito ay? Nakabutbutang da iti agraira sakit ita kabagis. Wan nga rod, kabagis. Iso asyak, jak agpastrak dito'y balay ko. Dagiti lang gagayem ko nga da kabaalan da iti biyag a mapalubusan arumwar iti pagtaengan, ti palubusak nga umay sumarong karkanya. Nasaya at nga rod no kasta, Roberto. Wan, kabagis. Awan ti rumbang nga pagdanagam kanyak, kunak lang aruden. Kasano nga iti abastom dita. Ay sos, bastante ti abastok. Kan may isa, sigurista. Ginayem ko dagiti agbambantay kadagiti rumwar iti pagtaengan da. Anya ti kayat mo asawan? Makarwarak agumatang iti anyaman na masapul ko no bilang laeng. Isungawan ti rumbang nga pagdanagam kanya. Naimbag man no kasta kabagis. Ay nakabagis. Awan ti sana maaramid ti adda ti kwartana kunakmatkan ka. Isungawan ti rumbang nga pagdanagam kanya. Tauray no agmaymaysak dito'y balay ko. Sa anak amaan ano. Ala, saan kan nga agsangit, ading ko? Saan abale, tanapan ni bayaw mo ijay ayanda Roberto? nagbanugak day jay manang. Yung apay asaan nga itad kanyak ni Sir Roberto. Houston, Makapasakit ngamin itinakam manang Lorena. Malaksid asaan lang arudan nga intad ni Sir Roberto ti sweldo. Pinagsasawan nakpay. Agrup-rupa akano a kwarta. Kwarta la kano ti aday ti panunot ko. Idinto tada lang arudan agraira a sakit. una yan ni Roberto. Ala, Houston, ading ko. Di ka nagsangit. Kas itinakon-nakon. Napanan ijay nilakay. Isunti makisarita kin ni Roberto. Si kakit di mat kapitana. Ad-ad ako maasyak ti ayunam
Ato ay kapitana. Inayon mo iti paggastos mo. Kwarta mo't daytoy, Roberto. Inayon mo iti paggastos mo, kunakmat, kapitana. Basta siyak ti kanayon nga ayunam. Kan siyak kuma ti ayan ti simpatyam. Di kagdanag, tadam tupay nayon day tanga itet ko kan ka. Kan iti sango kuma ti balay ko ti pag-checkpointan nyo, tapno mayat. Oo, sige nga, Rod. Kan awatak daytoy. Kadjay ko na mga addan tupay nayon daytoy, ha? Wan, kapitana. Unay ka na ya. Agtalag ka kadikan niya. Kan lumabalin, Roberto. Ag-face mask ka, no kasta arumwar ka. Ang mga no addan tukid di mang dilaw kan ka. Agpada tamutla sana naka-face mask, kapitana. Sana bale, tawan mat makakit-kita. Ngam dagiti biling ko kan ka. Tung palam, ha? Wan, kapitana. Basta ramidam at amin nga ibagakan ka. Siyak ti makaamok. Namin anon nga inyuman mo kanyak ti maipapan iti dayta banag Dionisio. Masayangan namin di ipag ko, kapitana. Ay Iso- na Dionisio, nagado ti as-asikaswak ita. Gapo iti mapaspasamag a pandemya. Masapula panunutan kayo masakupak. Iso mabalin ka di, asaan kumapayla at maipapan iti parikot ti ipag mo, kani Sir Roberto ti asikaswak? Pasensya kan, kapitana. Nagpaspasara kak matlain. Inton sumaya at basitan ti parikot iti pandemya. Santo asikaswan tayo ti maipapan iti dayta banag. Kan mabalin ka di, Dionisio? Saan ka man arwar-arwar iti balayo? Pasensya kan, kapitana. Ala, agawid kakit din. Di na kami singaan ditoy. Taado ti aramiden mi at trabaho. Anyamot ni kapitana, nukas tati ko nana. Makapaladingit nga ron. Ngam di mo ni bagbagakan ni ading mo, tikas di asinaw ni kapitana. Ang mga no nakarkara masair tirik nana. Wan, Dionisio. Ilawlawag kuntulatan kan kwa na. Wanan Ay, unay lakit din aya. Maawatak ni ading ko. Tahos tumot ti kunana. Anagbanugan na dayjay. Adda tayo ditan. Angam sa nabalin. Kwarta lang dayjay. Ti importante ita. Agtong pal tayo kadag iti pagalagadan ti quarantine. Tani, nakabutbutong tagraira ita sakit. Sapay awan pa iti agas para iti dayta sakit. Wan nga ron. Nakabutbutang. Kang runaan iti amin. Saan arumbang ako mapso ti pamati kan panagtalik tayo iti Diyos. At adapay kiti akumpet tayo iti namarswa. Tapno maisalakan tayo iti dayto agraira a pandemya. Kakabsat, mabalin ka di ang makasarita ni kapitana? Anya man na nayati masapol mo kini kapitana si ka Dionisio. Nay, ada kamat gayam dito Roberto. Oh. Anya nga iti bibiyang mo no adak ditoy, Addala dita ti balay ko. Siga ngay. Adayo pa'y dito iti balay mo. Apay nga adda ka ditoy, ha? Adala ko maibagak ka ni kapitana. Awan ni kapitana tama ditirik nana. Iso nga kuyog dagiti health workers. Kasta ka di? Sige nga Rod. Panawan ka yon. Diyos ko. Ang mga naanyamot ng tinapasamak ka ni kapitana. Sapay idila na minsan nga aldaw tinauda pa nagsarita mi. Tinasayat. Agpatulong ak kadag iti masaknan. Masapo lang makasigurado ak. Tani. Adda iji balay akapulpulapol ko ti ina ti asawak ang masakit. Diyos ko. Di na kami kumabaybayan. Tarabayan na kami Apo. Manang, madanaganak. Nangruna ka ni nanang. Madanagan akmat ating ko. Nga magkararag tayo iti namarswa. Saan abali? Taga po iti panagpatulong ni manong mo a Dionisio na eksamin tayon. Sapay la kumata negative ti resulta ti pan naka-eksamin tayo. Ngam talaga ka di ang nagpositibo ni kapitana. Uwan ating ko. Nakaptan iti agraira a virus. Iso nga amin ang nakapulapol na. Na-eksamin kan naka-quarantine matan. Kas kada tayo dito'y balay.
Amin tayo na eksamen. Gaputa nakapulapul ni kapitan ni bayaw mo itay nabiit. Diyos ko, di na kami kumabaybayan. Agkararag tayo ating ko. Mamati ak adi na tayo baybayan ti Diyos. Kat sapay la kumataawan ti makaptan kada tayo iti sakit. Kabagis, agyaman at mawag ka. Talaga nga imawag ang kadagos. Apaman ang nakadanon kanyak ti damag. Kumusta kan, kabagis? At daak dito ospital, kabagis. Nagpositibo ak ngamin iti sakit. Ah, Diyos ko, una yun. Nupay ko na dagiti mga asikaso kanyak ditoy. Adakkel ti tsansak nga gimbag. Kumapkapsot ti pakinagam ko, kabagis. Saan, kabagis? Agkararag ka. Dumawat ka iti tulong, iti Diyos. Kabagis. Man nakabalin ti Diyos, kabagis. Iso ti pagkamangam. Agtalag ka kan kuana. Iso lang ti makatulong kan ka itapanawan. Uwain, kabagis. Aramidak day taabilin mo. Tungpalag ti pamagbagam. Saan na tayo binaybayan ti Diyos, Lorena? Wan Dionisio, husto day ta nga imbagam. Kalpasan ti sa nga pulo kat upat nga aldaw apa nagkwarantin tayo. Negatibo tayo pa'y amin dito'y balay iti nakabutbuteng asakit. Puno day ta. Apay anagsan na ay ka iti naunag, lakay. Malagip ko ni Roberto. Kadagupan dagiti nakapulapol ni Kapitana. Iso lang tinagpositibo iti dayja a virus. Un nga rod, makapaladingit. Ita, anya nga iti maitulong ti kwartana. Awan. Pudno day ta, Dionisio. Naimbag ko man mabalin tayo ang mapanandi ngayon, taiso. Sana mabalin bakit? Gaputa delikado at talaga ti sakit a kimpat ng kuana. Tilaang mabalin tayong aramidan ita, kat agkararag para kan kuana. Kastamot din para kadagiti daduma pa ang nakaptan iti nakabutbutang nga sakit. Agkararag tayo para kadakwada. Dagiti mangyalang-alang iti Diyos, nalaka a maiwawa. Ngam dagiti natibker ti pamati na iti namarswa, tarabayan kan protektaran na ida. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok dito'y programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo. Amin.